Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 13, a neu 10 pan 17na sungah Topa Jesu in ah Sabbath ni tanzia ding tawh kisai hilhcianna hong nei hi. Hih Lai Siangtho sungah i et ciangin ah kum tampi sung natna vei a om numei khat i a natna pen Sabbath ni in ah Topa Jesu in ah damsak hi. Tua bangah a damsakna thu pen Pharisee mite ahi zongin, hih Sadducees mite ahi zongin, tua laitaka Judah ngeina tawh kisai-in Sabbath a tang mite khempeuh in ah Topa Jesu en thei nawn lo in ah, hih Sabbath ni-in bang hangin ah natna damsak hiam, bang hangin ah na sem hiam ci-in ah Topa Jesu mawhsak in ah a omna thu i thei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah bang tawh gen hiam cih leh, Sabbath ni-in na hoih sep ding Pasian in deih hiam, deih lo hiam? Tua ahih manin ah eite in ah Sabbath ni-in ah na hoih i sep ding thupi zaw hi ci-in ah Sabbath ni tanzia ding teltakin ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah a thupi penpen in ah Sabbath ni ci-in ah Pasian ni adingin, Pasian biak nadingin na i sep ni ding hi a, Pasian thu tawh i nuntak ni ding, i lungsim ah itna tawh i kidimsak ni ding hi. Hih Sabbath a tang Judah mite khempeuh in ah thukham tawh kizui bekin Sabbath tangin ah a lungsim sungah itna nei lo ahih manin tua pen Topa Jesu in ah mawhsak hi. Tua bek tham loin amaute lungsim ah thukham zuih ding bek ngaihsunin, bang hangin hih thukhamte zui ding ka hiam cih ngaihsun ngei lo hi. Na hoih sep ding le siatna sep ding koi hoih zaw cih ngaihsun ngei lo hi. Tua ahih manin ah tuni eite khat ciat khat ciat in Pasian ni i siangthosaknate ah bangci bangin siangthosak i hi hiam? Pasian deihna bangin siangthosak i hi hiam? Pasian deihna bangin i siangthosak kei hiam cih i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin ah Pasian ni i siangthosakna ah thungetna ding, Pasian itna ding, mite tungah itna i lah nading, a thupi penpen in ah nuntakna i hotkhiat nading, kha nuntakna i hotkhiat ni ding hi cih phawkin ah tua na hoih i sep ding kisam hi. Tua khit ciangin ah hih Sadducees mite bangin ah Topa Jesu in ah na hoih a sep ciangin, hih lai mun santakah hih numeinu in ah damna ngah-in lungdam mahmah hi taleh amaute lungdam zo lo hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat zong kingaihsun ni. Mite i a lungdam ni-in, mite i nopsakna a ngah ni-in a lungdam zo ka hi hiam, a lungdam zo lo ka hiam cih kingaihsun ni. Tua ahih manin ah mite a lungdam ni-in i lungdampih thei ding, mite i nopsakna a ngah ni-in a lungdam theite i hih ding, a nuam tawntungte i hih ding zong Topa Jesu in hong hilh hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah tuni Topa Jesu deihna tawh kituakin Sabbath nite bangci bangin tang ding, bangci bangin ah na hoih sem ding cihte ngaihsun in ah, i nuntaknate ah mite a lungdam ni-in a lungdam zo le na hoih a sem zo, Pasian nite a siangthosak zote i hih nangin hanciam ni. Tua bek tham loin hih thukham i zuihna hangin, bang hangin thukham a zui ka hi hiam cih ngaihsun in ah, thukham i a deihnate teltakin zui in ah i nuntakpih zawh nangin hanciam ciat ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.